Cyfarfodydd aelodau'r Bwrdd a gyfer busnesau cymdeithasol cyfyngedig. Mae cynnal cyfarfodydd bwrdd effeithiol yn rhan hanfodol o redeg busnes cymdeithasol llwyddiannus. Yn y cyfarfodydd hyn, mae aelodau'r bwrdd yn rheoli materion y busnes ac yn gwneud penderfyniadau hanfodol am ei ddyfodol. Galw cyfarfod. Fel arfer, mae'r cadeirydd yn cyfarwyddo ysgrifennydd y cwmni i alw cyfarfodydd bwrdd, y gall unrhyw aelod o'r bwrdd alw cyfarfod. Nid oes unrhyw reolau ar gyfer pa mor aml yr cynhelir y rhain, ond mae'n syniad doeth i osod amserlen o gyfarfodydd ymlaen llaw, mwyn i aelodau'r bwrdd gynllunio ymlaen llaw. Fel arall, dylech roi isafswm cyfnod rhybydd. Y cadeirydd. Mae angen i gyfarfodydd bwrdd gael ei cadeirio'n effeithiol. Bydd eich erthyglau cymdeithasu yn deud sut y penodir y cadeirydd, ond yn y rhan fwyaf o achosion bydd aelodau'r bwrdd yn penderfynu ymhlith ei gilydd. Gellir cylchdroi'r rôl dros gyfnodau penodol. Mae'r dyletswyddau'n cynnwys sicrhau bod y cyfarfod yn cael ei gynnal mewn modd amserol a bod pobl yn cadw at yr agenda. Dylai'r cadeirydd hyrwyddo trafodaeth ar bob eitem ar yr agenda, gofyn am farn holl aelodau'r bwrdd a chadarnhau a yw eitemau wedi eu cymeradwyo ar camau y cytunwyd arnynt. Yr agenda. Dylai pob cyfarfod bwrdd fod ag agenda sy'n amlinellu'r hyn a drafodir ac ymha drefn. Fel arfer, bydd y cadeirydd yn llunio'r agenda gyda'r ysgrifennydd. Dylai'r agenda, papurau ategol a chofnodion blaenorol cael eu hanfon yn gyfrinachol at aelodau'r bwrdd wythnos cyn y cyfarfod. Cworwm a phresenoldeb. Y cworwm yw'r nifer lleiaf o aelodau'r bwrdd sy'n bresennol ar gyfer gwneud penderfyniadau dilys a gadarnheir gan eich erthyglau. Dylai'r ysgrifennydd sicrhau bod y cworwm yn bresennol, ac fel arall, mae'n rhaid i'r cadeirydd oheirio. Mae amserlennu cyfres o gyfarfodydd yn helpu aelodau'r bwrdd i drefnu eu presenoldeb, ond mae cynnig dewisiadau amgen ar y ffôn neu ar-lein yn ddefnyddiol hefyd. Penderfyniadau a phleidleisio. Fel arfer, gwneir penderfyniadau mewn cyfarfodydd bwrdd trwy gonsensws yn hytrach na phleidleisio. Pan fydd angen pleidleisio ar benderfyniad, fel arfer mae gan gyfarwyddwyr un bleidlais yr un. Yn dibynnu ar eich erthyglau, mae'n bosibl y bydd pleidlais fwrw gan y cadeirydd mewn sefyllfa ddiddatrys. Yn ogystal, gall cyfarwyddwyr wneud penderfyniadau ysgrifenedig a neir heb gynnal cyfarfod. Mae hyn yn ei gwneud yn ofynnol i bob aelod cymwys o'r bwrdd gytuno i benderfyniad trwy lofnodi'r penderfyniad ysgrifenedig neu gytuno iddo yn ysgrifenedig. Cofnodion. Mae'r cofnodion yn manylu ar penderfyniadau y cytunwyd arnynt mewn cyfarfod ac yn darparu tystiolaeth gyfreithiol iddynt gael ei gwneud yn briodol. Mae'n ofynnol i gadw cofnodion am 10 mlynedd yn ôl deddf cwmnïau 2006. Mae ysgrifennu cofnodion yn sgil. Rhaid i'r sawl sy'n cymryd cofnodion sicrhau bod y cofnod o'r drafodaeth a'r penderfyniadau a wnaed yn gywir ond yn gryno. Yn ddelfrydol, dylai'r cynnwys adlewyrchu cynnwys yr agenda. Llongyfarchiadau. Rydych chi nawr yn barod i gynnal cyfarfod bwrdd. Cysylltwch â ni yn sbwinquiries@wales.coop i gael cyngor pellach.